Двадцатый годы Цъунары хъӕу куы басыгътой, уӕд адӕм иуылдӕр лигъдӕттӕ ссыдысты, Зарыл хызтысты, сӕ фосы муртӕ скъӕрдтой. Ӕмӕ хӕусы рӕстӕджы мӕ бинонтӕй хистӕр ӕфсымӕр чи уыди, ууыл ссыди 12 азы. Мӕ афтӕ рӕвдз сывӕллоны дӕтджагӕн мӕ раздӕхти бӕхыл мӕ сӕ фосы аскъӕрдтой. Харбаты Лади Иосифы фырт. Алыгъдысты фараст сывӕллоны уыдысты, чи алыгъди хӕвдун. Бурунюн куы фӕхӕццӕ сты къухӕй ссӕугӕ, уӕд уым ӕрулӕфыдысты, мӕ сывӕллон райгуырди. Значит, бинонты кӕстӕр лӕппу. Ӕмӕ сороковой годы сӕххӕсти ровно 20 лет мӕ хӕст ма кодтой, мӕ хӕстӕй нал ссыди. Фӕрахау-бахау кодтой адӕмы хӕрзӕртты, сӕ фос сын адавтой. Мӕ афтӕмӕй фӕстӕмӕ куы ссыдысты, уӕд хъӕу рыййӕфтой бынтон сыгъдӕй. Ӕмӕ кӕм сперезимовать кодтаиккой, уый сын нӕ уыди мӕ ныкъуырдтой хъӕдтӕ, мӕ сыл каутӕ сбыдтой, байсӕрстой сӕ мӕ афтӕмӕй та перезимовать скодтой. Мауи уши Семен уыди, фӕлӕ ӕнӕхъӕн хъӕу фӕстӕмӕ куы раздӕхтысты, уӕд почти йӕ хӕзор ничего рыййӕфта. Хӕссиноджы кӕд студио хостой, цӕстиуӕзт бафтыдтой. Мӕхи сӕвзӕрстон хусӕй хъуыддӕгтӕ, стӕй куыд бирӕ сывӕллӕттӕ уыдысты мӕ куыд зынӕй выживали, выживали. Уӕдмӕ уалзӕг ӕссыд, бакуыстой сӕ хуымтӕ, сыдӕртӕ, фӕлӕ сӕ бон хӕзормосӕмӕ саразой куы никуал дын нисови нӕ уыди мӕ хохӕн зынзинӕдты нӕхъӕн хъӕу бавзӕрстон. Ӕмӕ диссаг куы уыди, мӕ иу хӕсты райгуырдысты сывӕллӕттӕ, дыккаг хӕст сӕ рыййӕфт акодтой сӕ. Мӕ мухӕн мӕнӕ нӕ хъӕуы 41-йӕ 45-имӕ чи фӕсыди, уыдон се рдӕг не рыздӕхти. Ӕмӕ чи раздӕхти, уыдонӕй дӕр шостдӕр инвалидтӕ, ирмохмӕ иу ветеран дӕр нал и уже, шолдӕр азы размӕ иуылдӕр аивгъуыдтой уыцы бӕстӕмӕ. Фӕстаг азы хӕсты дӕр Цъунар, ӕвӕццӕгӕн, один из пострадавших, ну горӕт куй нӕ кӕна, уымӕн ӕмӕ уӕлӕ Згъудермӕ иу хатт чи ссӕуы, дӕр уыцы лӕппуты нывтӕм куы кӕсы, уӕд зӕрдӕ скъуыд фӕвӕййынц. Мӕ фӕстаг хӕст дӕр гъордги райдыдта, ӕхстой йемӕ, ӕхстой ӕхсӕвы Седьмой числуе, седьмого по восьмой ӕхсӕвӕ сахатмӕ уыди ракетный обстрел. Нӕ хӕзарыл мина сӕмбӕлди, нӕ гаражыл, нӕ сыхӕгты сӕмбӕлди мина. Хафтӕ фӕд-фӕдыл къуылдым уыди дӕлӕ нӕ дон кӕм и, ам иуылдӕр къахт минатӕй хафтӕ густой калд кодтой. Стер башыдысты сӕхӕдӕг. Уже офтӕгъӕлттуйом змӕлӕг нал и, махмӕ дӕр хӕзармӕ гуырзыр башыдысты. Сте фесты Цъунары хъӕуы сихорионкмӕ наступат машыдысты. Приказ сын уыди, ӕвӕццӕгӕн ма атымбыл сты, виппайдмӕ сӕумӕ фесты наступат кӕнынмӕ мӕ хорз наступат сын нӕ фӕци. По заслугам, конечно.